Advent Christmas Sunday dieu, December zha 21. Uko thie angel candle, teigei dieliemiako candle-u purple petuotuo. Angel candle hau liro kekhrie thashü ba. Ukepenuopfü kekhrie kezha Christmas teiu nu rükra kesa lashüyawe. Sisüse teigei nu dieliemiako di puoe puo ze Ukepenuopfü tshekecü hamhie. Tei pesotho gei Ukepenuopfü bu puo za kemeyieu chüliecie. Mu kijü keba themia puoe puo neiyakezhako bu keviu chüwaliecie. Jisu Khrista, uko rhakelieu za nu vorkeba pete siro online nu kehoukeba pete kelhou shüyawe mu nieko ze phreliewe. Thie Advent Sunday dieu te mu uko sikelie, uko kekhrie, Jisu Khrista tsur di uko la sikeshü mu puo kekhrie thakeshü uko süsü siliete. Mu keze di uko tsali kropuo keze keli nu puo kerüsuo nu keli nu ba. Therie nu uko tsali khu 18, teigei dieliemia pfheko kecü rüsuo chülie nu bakecü keze kelituo me. 2:15 nu ngukelie, süsie teigei dielieko uko khawa di, teigei khota tse, ko pfheko huoniehuo ki, uko Bethlehem nu vo di Niepuu u ki pukeshü mhie mhachüketako mehokhie sita. Vor di Niepuu rüsuocie, uko Dieliekevi tsali nu ngukelie 316, vor di Niepuu rüsuocie keze kelie nyü ba, pete keze sita. Kecha chülietuo. Kekhrie n chükepfü ngukemezhie kemesa kerhei Niepuu, hieko Kepenuopfü, n kekhrie ngukemezhieko la kethezie khapie n tsüyawe Niepuu. No puotei kevi puoma kere teisozha hauha khapie hieko tsüshü. Hieko tsiedo vor di n rüsuoyawe, n za tsheyawe, n pu kerükrieyawe, thetshe therhu pete n vie we, Niepuu n ketsi keviko la n za tsheyawe. Niepuu hieko tsiedo vor di n mhodzü nu thakelie hauha, hieko kevi kekuo nunu mo, derei no hieko khrie di, kevi keshürho rei khapie hieko tsü, hieko ngumezhie, hieko hüshü sidi hieko bu vor di tsiedo n rüsuoketha hakoha la n pezie we. Hieko bu ketho mu ruopfü nunu n rüsuoliecie, hieko keleu teshüpie n gei shüliecie. Niepuu sidi tsiedo hieko mia puopuo kecü hieko bu kedipuo silie morosuo ba shi, lelie morosuo ba shi, n kekhrie nu lhou sashü morosuo ba shi, Niepuu no süsü hieko mia puo kecü rüchü kesashücie. Niepuu, tsiedo share di ketse tsali nu, hieko takeshüko kidepuo puo ma re shi, ketse tsali nunu hieko rüchükeshü peteko la rei kethezie khapie n tsüya. A Niepuu, hieko kehouchie chüpie tha, hieko puo sie puo puoe di n rüsuo votuo, hakoha Niepuu no ngumezhie di khruohishücie. Niepuu n die phrüshüketuomia zo shierei no khruohishülie. Ketho kerhei die phrükeshü nu, hieko bu le kevavuowa hie. Derei süko sü leshü di, mhasi saliekevi, keleko si saliekevi, no ngumezhie di khruohishücie. Ketse tsali nu n zhapu chüshüketuoko zo shierei, no ngumezhie di uko khruohishü, uko chathaliecie Niepuu. O ketse tsali geinu hieko bu theja kenei kesa kekhrie süko sü si saliecie. A Niepuu siro, Niepuu kecha nu hieko tashüketuou zo shierei, tsiedo hieko bu kedipuo se di n mhodzü nu cha morosuo ba shi, thenu ketho se di Niepuu hieko bu hieko nou pete se di chashüliekevi, n ki chaliekevi, no ngumezhie di kekuo khapie hieko tsücie. A Niepuu, no ngumezhie di nu, ushersko zo shierei khruohishülie. Uko Niepuu, mhakhroshütuo, no süko peteko nu rei uko khruohishü, uko kenei rei chü pekrashücie. Niepuu traffic mehokethako zo shierei, Niepuu ler di, Niepuu kehouki nu batuo di n rüsuolie mo we. Derei uko bu nu zo shierei, Niepuu n kekhrieko rükra di, hakoha pete n zhapu chü bakecü süko sü le di, theja kesa tsiedo rei ngukelie chüshücie. A Niepuu online nunu n rüsuo keba peteko rei khruohishücie. Huomia vor nu zo shierei vorlie kere la, u chü u ba nunu n rüsuo n ze, Niepuu kehou be no ngumezhie di, uko khruohishü, uko chathaliecie. Siro Niepuu huomia rüve rüvü chü, rüna kekreikecü nu rei tuotuo, mu puotei hau se di Niepuu online nunu n rüsuo keba peteko rei no khruohishükelie chüliecie. A Niepuu hie mha peteko khapie n peleshüya. No hieko khriekecüko la n pezie, no kijü hanu vor di hieko la chütseikeshü, teisozha, kenei teisozha süko sü rei, Niepuu hieko ki vorzhie. Tsie thie teicie hauha mehoshü liro Niepuu, hieko mha hieko nei sekecü rei ze kese zo. Niepuu hieko nou suokecü rei ze kese. Thenu luolie kere sikecü rei ze kese ba. Niepuu no hakoha peteko rei khruohishü. Thenu thu kepeluo khapie u nou suo kezhü peteko rei tsücie. O Niepuu kechükenyü rei ze kese. Mhapuorei kekreikecü, kere kerü rei ze kese. Niepuu no hako peteko nu rei hieko rüguoshü, japie hieko tsü, hieko khruohi, hieko n kekhrieko le tso mo zo shierei, hieko n thezie tsolie mo zo shierei, no süko peteko nu zo shierei Niepuu, no japie hieko tsü, hieko khruohi kela ze vor. Thie teisozha hauha rei tsoshüwe. Niepuu kidepuo no hieko khrie ga n pezie we. Hieko bu hieko melou nu, kethezie melou se di, Niepuu n za tsheliecie, n rüsuoliecie. A Niepuu kenei tei vorkezhü hanu, Niepuu peteko rei, u neiketuo la nu, mu u neikecü la nu merei phi ze. Niepuu mereiko se di kezhathou chüwa hiecie. Derei n theja kevi, pie kecükezakecü peteko nu, siro Niepuu kikru puopuo kecü u kikru la kesekecü peteko nu zo shierei, Niepuu hakoha se di n thezie ketho chüliecie. Hieko bu hieko theguo chü di Niepuu n rükra mo bata hiecie, miapuorei bu n rükra mota hiecie. Derei Niepuu no penuo kijü hanu vorkecü, teisozha hieko bu rükra di, mu hieko nei la lievi kecü, Khristamia la we Niepuu teisozha hakoha, hieko thenyi kezhatho kemeyietho we Niepuu. No ngumezhie di hieko bu süko le pesu di, Niepuu n kekhrieko rükra di. A Niepuu n kekhrieko le petso mo tuota zo shierei, puotei hau nu Niepuu n pfhü la vorkelie chüshücie. No ngumezhie di hie kekhriemiako peteko rei khruohishücie. Niepuu luki haki ketuoko no süko sü rei rüchüshücie. Vor Niepuu nuonuoko ze kepekrolie kemo, Niepuu sikecüko rei rüchüshücie, sidi puotei hau nu u bu Jisu Khrista kejü kephouma, ba, u kephoumako la vorkecü süsü si tuo di, Niepuu n pfhü vorliekevi, Niepuu no ngumezhie di khroshücie. Puotei hako nu Niepuu no khruohishü, hieko kehou therie nu thela ketso, Niepuu no hieko ze bakecü hie süsü pele zo. Mu Niepuu hieko bu tsiedo rei, Niepuu mha kesa silie n theja n kekhrieko le pesü sashü di, la palieketuo la no ngumezhie di khroshücie. Mha peteko la kethezie khapie n tsü di, a Niepuu Jisu Khrista kelakelieu za nu chaya we. Amen. Ketseu tsali kezivi tsüpuo la nieko pezie, Kepenuopfü rei pezie, Niepuu bu ja phipie nieko kikru tsücie. Thie hakia nu kecha nunyüko phrüshütuo. Uko Nagaland la chalietuo thie ro. Teicie 10 kezie voketa ki, Morung Express nu leshü kethu puo par mu Kethushüu cayieu liro Naga Society Today and Its Challenges isi. Kethu hau nu mha kevi kekra thushü, mu thukecü puo liro, Our Naga society is endangered with the problems of corruption of all kinds and forms, relativism, mental lethargy, complacency, tribalistic pride, and conservative attitude, professed national workers without national spirit and principles, religion without practice of morality, politics without ethical conscience, unjust favoritism for the rich and abled, heartless attitude for the helpless poor and innocents. The result is chaotic environment or circumstances. We all are succumbed to the environment we made. Can we unmake our circumstances? Positively, yes. If we all start changing and reforming our own selves rather than trying to reform others. Our challenge today as a people and nation is not outside forces but of within. Kethu hau thuwakecü nunu vor tsie ketso mehoshü ro, u Nagamia mhapuo nu rei vi kehie keba ngulie mo. Hau ki rei uko kere krako bakecü ngu ba. Uko Nagamia die ze nu lhoure se ba. Keneiu rei, kejüu rei, kezhau rei, kecüu rei, phichüu rei, khriesarüu rei, nhicu rei, uthuo u khapie Khrista die zeu nu shü morosuo bibawe. Christmas tei hau nu, kecü kekrei nunu u kenei teiu pevokecü rübei mo di, u khapie uthuo u pfhükesashü mu Khrista siedzeu nu u surrender chüshü khe. Kecha nunyüko liro point die ba, puo liro, u Nagamia pete bu thenu rüdi ketho tuolieketuo mu Khrista die ze nu lhoulieketuo la chatuo. Kenieu ro, pastormia mu kehou krütako bu Kepenuopfü die nu tha, chüze mu kehou nu vor kehouyakecü pete chatha mu kekhrie nunu pethashüketuo la chatuo. Seu ro, sorkari bu dietho mu u Nagamia khrie, mechü zhazhü le, vorkezhü nuolhou dzevi le di mhachüshüketuo la chatuo. Thelau ro, Christmas teiu nu, u themia rüve rüvü kraphi, Kepenuopfü bu u kehoumia, u kikru mu u themia rügroshüketuo la chatuo. Pete keze kenu rei di chalietuo. Teigei keba kemesatho kekhrie Apuo, no cie zo shierei hieko bu la vor di, hie themia la chalieketuo la, hie nunyü khashükeshü la Niepuu n pezie we. Hie Nagamia Niepuu, hie themia suothor tuote, kethera thor tuote, süla Niepuu hie kejo vashücie. No n thuo hie se pie Niepuu n medo kemhie chülie di hie bu n siedzemia kethomia chülie, hie nu kha ketho pie n tsüshüliecie. Tsie no n thuo japie hie kehou krütako tsüshülie. Bahurei vo pastormiako ja shü di Nagamia krütako bu nu n dieu nu thametilie, n die toupie hie pethalie, hie mhasi ketsako, mhasi kejüko chathalie mu hie pethaliecie. N thuo cie zo shierei la vor hie sorkari ja shüshü, sorkari keseko ja shücie di uko bu dietho di hie themia, hie mechü zhazhü le mu vorkezhü nuolhouko la mhale di mhatho morokesuoko pete chü tsishü di n zapu chüliecie. Tsie Christmas teiu nu zo shierei themia, hie kehou themiako rüve rüvü chüketuoko pete zo shie n thuo rügo rükhie se tuolie di nu u bu kehou kirapuo zo shierei n ze tuolie nu di cha. Amen. Tsie, mha kengu zhü tei ba lo, kehou luoko nie pezie rei kholiecie. kecha chütuo. Tei mu kijü chükeshü mu sünu ketuo pete chükeshü kekhrie Niepuu, n theja keviko no mephro mevo zo di kha hie ketsüko la n za tshe mu n pezie. Hie n kinu ngukelie, kishü kinyi, rübei kemo hie kelhou ha rei kha n tsü mu n rüsuoya we. Hie rüsuo hako n bu lieliekeshü chülie nu, hie pete keze kenu rhei di hie kelakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Tsie haki nu, nko tsiedo die kepu, cayieu medzi di, ketho die. Johan 1:1 nunu 14 phrüshütuo. Johan 1:1 nunu 14. Puo tsügei thupie kebau, kerheiu dieu, kerhei dieu. Sietsenu dieu tuo, mu dieu Ukepenuopfü ze tuo, mu dieu Ukepenuopfü zo. Puoe sietsenu Ukepenuopfü ze tuo. Puo geinu mha pete chülie, mu chükelieko puorei puo sa mo di chü mo. Puo gei kerhei tuo, mu kerhei ro sü themia pete kezieu zo. Kezieu kezei va pezie tuoya, mu kezieu sü sülie mo. Ukepenuopfüe mia puo ketseshü, puo zae Johan. Puo kezieu zhapu chütuo vor, puo geinu mia pete bu pelelieketuo la. Puoe kezieu mo, derei puo kezieu zhapu chütuo kevor zo. Kezie ketho sü mia pete va pezie tuo kijü nu vor. Puo kijü nu tuo, mu puo geinu kijü chülie rei, kijüu puo silie mo. Puo thuo puo vieko ki vor, derei puo themiako puo zelie mo. Sirei puo zekelie khie, puo za nunu pelekelieko, puo süko bu Ukepenuopfü nuonuo chütaketuo kekuo khashüwate. Sükoe chüzie nunu morei themia medo nunu monyü Ukepenuopfü nunu penuokelie zo. Siro dieu chü phou mevi vor hie donu lhou, mu hie puo zayieu ngukemezhie mu ketho bu chükepfü puo nuopfüliu zo kecü zayieu ngu. Sikecü. Teiso vi we. Vorkeba pete kenei Christmas za nunu nieko pete kelhou shüya, mu online nu kehoukeba pete kelhou keshü chüshüya we. Uko pecha mo di Christmas kecü hau zha 25 nie, u Christmas kecü sü puotei sü pebaya. Mu u penuo tei bate. Uko puorhi kekrei kekreikecü nunu Christmas nyikecü sü chüyakecü uko sü si ba. Kecü kekrei nu zo shierei, mha kevi chükecü nu zo shierei, sürübei zo mo, u kepekrokecü sükemhie cü nunu zo shierei, Christmas hau nyi di u nei seliliekecü sü chü vor. Teicie kekra zo shierei, u penuokelie nunu vor thie ketso zo shierei, teicie puo sie puo puo, puotei pete nu Christmas nyi vorzhie. Tsithie zo shierei Christmas tei hau nyi ta di dojü se ba. Mu puotei hau nu a khunhie puo re dojü ki, mha puo a rüchü vor. Uko Christmas mhodzü, uko December parta liro, uko kewhira mehoshü liro, kezie, light, kezie sü se di decoration chüyakecü uko pete sü si mu nguya. Mu süla nunu a taketuo ki mha puo a rüchükecü sü liro, kezie hau u kewhira nu va pezie se bakecü sü ngushü. De sü teiu nu mha puo vo a rüchükecü liro, kezie ketho ro kiu shi ha, kecü süha vo a rüchü. Mu kezie ketho hau ro kiu shi kecü sü lekeshü ki, Jisu kecü. Jisue kezie ketho kecü süha ngukelie chülie. Mu süla nunu sünu mha puo se di uko le ba morosuo kecü süha liro, therietho nu ketsoshü kenyü sü liro, kezie ketho hau u kewhira zo shie zie ba. U Nagaland nu zo shierei, mhako nu ngu baya, uko merhiko nu zo shierei, luki haki Christmas tei hanu December teiu nu zo shierei, kezie se di light cie zo shierei uko mehoshü liro, haki zo shierei Christmas tree hanu zo shierei, uko light hako se di, kezie hako se di, uko kehoki kerütsokecü chü ba. De kezie ketho liro, Jisu Khrista kecü, uko süha le phreshü vi nie. Kezie ketho hau ler di, uko town vashü ba mo ga? Kezie ketho hau ler di uko colonyko va pezie ba mo ga? Kezie ketho hau ler di a kikru va ba mo ga? Mu kezie ketho hau ler di a va ba mo ga, n va ba mo ga? Uko Christmas tei hau nu kezie ketho bu vor di uko va pezie di Christmas u mhodzütsa keba hau nyilie thenyü. N Ketholeshü kephrü phrü kemetsü se shüwate. Johan leshü, Johan 1:1 nunu 14 hau do ki nunu uko keze thie kezie kikemhie cü puo shi kecü sü se di kezalie nyü ba. N phrüshüwakecü kemhie, sietse nunu dieu tuo shi, mu dieu Ukepenuopfü ze tuo, mu dieu Ukepenuopfü zo. Puoe sietse nu Ukepenuopfü ze tuo shi. La dieu we Jisu Khrista kecü Johan-e thashü, mu puoe thushü. Sietse nu puoe Ukepenuopfü ze tuo kecü. Mu puo gei kikemhie cü puo tuo shi kecü uko sü zo shierei leshü rei vi. Kerhei mu kezie tuo shi. Kerhei mu kezie hanie mehoshü liro, puo opposite wordko uko leshü rei vi. Kerhei kecü sü antonym word sü liro, kesia. Süsie kezie opposite word sü uko pete si ba, kezei. Kiu la di kerhei hau kikemhie cü puo shi. Kiu la di kerhei hau uko se morosuota shi. Uko the süya leshü vi nie. Ukepenuopfü kijü hanu kerkecü, puo penuolie di kijü nu kerkecü süya ha rübei me. Ker di uko la siashü khruwa di rheila sieketa uko sü pelekecü süya mote. Puoe kerkecü kerhei hau se uko tsüshüta di ker. Mu puoe uko la kezie puo chü di, uko kezei nu ketuo nu, puoe uko la kezie puo chü vor di uko bu kezie ketho kiu shi mu kerhei sü kedalieketuo la nu puoe vor we. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In him was life, and that life was the light of men. That true light that gives light to every man was coming into the world. Verse 9 nu sü ngulie. Süsie sü rübei mo di, Ukepenuopfü chü mo chü di kijü nu lhou vor uko donu lhou. Verse 14 nu süsie sü thushükecü nguwe. Kiu la di Ukepenuopfü chü mo chü di uko donu lhou vor shi, uko seya mehoshünyü ba. Why the word become flesh? Kiu la di die hau chü phou mevi vor ga? Kejütho nu. Kiu la di vor morosuote ga? Kejütho nunu, Ukepenuopfü die nu uko siliekecü mhie. Common sekecü, mu uko pete si bayakecü, Romans 3:23. Romans 3:23 nde, For all have sinned and come short of the glory of God. Romans 3:23. Themia pete phoumawate mu Kepenuopfü zayieu zho tsolie mote si. Kidi Ukepenuopfü we chü mo mevi vor ga? Kidi puo vor ga? Hau rei uko pete si bayakecü puo, Johan 3:16. Siro Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di puo nuopfüliu khashü zo. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu ka jüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la. Haki nunu sermon tsitalie vi. Kekreilamonyü dieliekeviu sü hau zo. Kiu la di kijü nu Kepenuopfü chü mo chü vor ga? Kiu la chü vor morosuote ga? Uko kephoumamia, uko kesia nu tuotakecü la nunu. Johan 3:16 nu thukeshü, puo pelelie liro kerhei ngulieketuo, kechachie kerhei ngulietuo kecü sü dieliekevi mu Christmas message hau we. Uko Mathi nu meho lashü rei vi. Mathi nu Jisu kepenuo dze thukeshü kikemhie di thushü shi. Kejütho nunu, a hako kejütho nu pushütuo. Mathie Jisu kepenuo dze thukeshü nu, Jisu yieko dze thu vo Abraham khieshü. Abraham kedakelie seyieko krüu di kie, mu Ukepenuopfü japie puo tsü di, kijü nu seyie peteko bu puo geinu theja pfülieketuo thushü. Süla nunu, Ketholeshü Keweu nu siedzekesi die pupie kezhü Jisu geinu chütsikelie uko ngulie. Luk nu liro Jisu penuo vorkecü dze uko kejütho nunu. Luk nu liro Jisu penuo vorkecü dze thukeshü nu, Jisu yieko dze thu vo Adam khieshü. Jisu yieko dze thu vo Adam khieshü. Mu Adam liro kijü nu themia keriethokecü uko Ketholeshü nu ngukelie chülie. Mu Jisue Ukepenuopfü Nuou kelakelieu dieliekevi se kevor u tsü uko sü Luk nu thushü. De Johan liro, Johan leshü nu liro kikemhie di thushü ga? Johan leshü nu liro Jisu se di dieu kecü. Puoe sietsenu tuo, mu puoe Ukepenuopfü ze tuo, mu puoe Ukepenuopfü zo kecü uko sü ngulie. Johan leshü nu süla nu ngushükecü ki, Mathi mu Luk nu liro, themia ro nunu thukerkecü uko süko ngushü. Kekreilamonyü themia puoe penuolie liro, a penuolie, morei n penuolie liro, tsidi penuolie mo. U krü puo baya. U krü puo ba di u penuokecü chüya. Mu u puonuo, u zuonuo za, mu puo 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 zuo di u yieko si vo mu kiramia si, u yie sü si baya, sidi vo di sünunu themia puoe sü yiemia sü ker di u penuokelie, sünunu u identity sü parliekecü uko sü si phre ba. Süla nunu Mathi mu Luk nu liro, unie ro themia ro nunu thushü. Derei unie themia ro nu thushü zo shie unie pukecü haue Ukepenuopfü zo, Ukepenuopfü Nuoue phrapie kezhü, siedzekesi die phrapie kezhü süko chütsishükecü unie rei pushü. Derei Johan leshü nu mehoshü liro, puoe themia yieu nu kecü ki rei puoe sümhodzü tuotakecü. Dieu, puoe dieu chü di, Ukepenuopfü ze tuokecü ki, puoe themia chüliekecü mhodzü. Sizo monyü tei mu kijü chükecü mhodzü puoe tuotakecü. Mu puoe Ukepenuopfü zo, Ukepenuopfü dieue, Ukepenuopfü ze tuo, de puoe Ukepenuopfü zokecü. Mu puo geinunu mha pete chüliekecü. Puo sa mo di mhapuorei chülie mokecü Johan-e sü thu, mu sü zhapu chüshü. Mu süsie Johan leshü nu mehoshükecü ki, uko ha u nei se zhü puo ngulietuo, u vo puo thela te, a sü phrü motatuo di hadi kepushütuo. Johan 21-ko nu zo shierei, Johan-e Jisu dze thukecü, puoe themia puo chü di lhou vorkecü mu, puoe themia puo chü di lhou vor di Johan ze di lhoukecü uko sü rei silie. Johan themia hau liro, puo siedzemia puo kecü, mia 12ko donu mia puo. Mu süla Johan-e Jisu dze thukecü nu, puoe themia puo kecü puoe sü si mu Johan puo dze thukecü nu, haue Ukepenuopfü nuo zo we kecü puoe thu la mu thu lashükecü Johan leshü nu uko süko ngulie. He is the Son of God kecü. Derei Johan-e themia ke thie zo shierei puo sü zo shierei fully human and fully God kecü puo hau si. Kekreilamonyü Johan-e puo ze di, puo dze thukecü rübei mo, Jisu ze di puoe, puo disciplemia puo chü di, puo siedzemia puo chü di, puo ze lhoukecü chü. Süla nu uko keze di mhatsü mhakrei mecie, keze di kejieteshü mecie, sie keze di puo die rünyükecü. Themia puoe themia puo ze keze di hai di relationship bakecü sü liro, Johan we Kepenuopfü puo kecü sü si bate, themia puo zo shierei puoe Kepenuopfü nuo tuo zo kecü puoe sü si se. Mu si kemetsü tuo di puo hau thushükecü uko ngulie we. Mu süla nunu puoe pukecü, Jisue mha pete chükeshü themia we. Puo geinunu mha pete chüshü we, rheikeba, mu melekeba, ngukeba, mu rünyükeba, sikeba pete. Jisue themia puo chü vor di puoe sietse nu tuotakecü la nunu, puoe puo geinunu hako pete rhei mu mele parkecü, puo geinunu kerheiro hau parkecü, mu puo geinunu kerhei sü khapie themia tsüshüyakecü Johan-e sü pu we. Keriekitho leshü nu süla uko ngukelie kemhie, Ukepenuopfü sietse nu dieu nunu kijü nu ketuo pete chüshü si. Puo dieu pushü mu süko pete parketa uko ngulie. Jisue puo the hanu pu lashükecü, Before Abraham was, I am, kecü sü pushü. Abraham tuota zü mhodzü, Abraham, uko Mathi nu ngushükecü ki, puo yieko thu vo di Abraham khiekeshü ngushü. Derei Jisue puo the John 8:58 hanu ngukelie, puoe Abraham tuo zü mhodzü nunu tuokecü. Mu hanunu mha puo affirm chüshüliekevi sü liro, Jisue sietse nu tuotakecü uko sü ngulie. Revelation 1:11 ndie, Pesikeshü 1:11 nu zo shierei, I am the Alpha and the Omega, si. A kerieu mu kenuo we, sishü. Lanu sü mha pete chüshü mhodzü, sietse nu tuota zü lanu puoe kerieu te mu sü. Mu Omega, puoe kenuotho zotuo kecü sü rei pushü. Derei uko Johan dieliekevi leshü nu liro, mha puo se, cayie puo chükecü hau liro, kezie mu kerheiro chü di themiako ki vorkecü hau se di Johan 1:1 nunu 14 haki ngulie. Puoe kechachie ketuo Kepenuopfü zo si. Süla nunu, kezie hau kikemhie cü puo ga, kerheiro hau kiu la di, kikemhie cü puo ga, mu kiu la di Jisue kerheiro hau se di kijü nu vor ga kecü. Dieu kiu la di kerheiro chü di kijü nu vor ga. Dieu we chü phoumevi di u donu lhou kevor kikemhie cü puo la ga. Jisue vorkecü hau teiu nu Johan bu puo zhapu chükecü uko sü ngulie. Johan 1:6 nu, Johan bu kezieu zhapu chü vor themiako bu puo pelelie ketuo la. Ukepenuopfü Jisu geinu, Ukepenuopfü Jisu geinu themia chü chü di Jisue Nazaret nu lhou vor. Mhakesimia kekra rei mu nanyümia krüta kekra rei die hau peleya mo, Kepenuopfü puoe kikemhie di themia chü mevi di vorlietuo ga kecü sü se di uko keti sekecü rei chüyakecü si mu nieko rei pete si batuo. Hanu thedze puo, a haya nu thedze puo pushünyü ba. Kikemhie di Kepenuopfü puoe themia chü phoumevi di vorlietuo ga. Thedzeyo puo, just illustration. Illustration yo puo zo, a thedzeyo pushütuo, aya no. Thedzümia puoe life hau respect chü seya shi. Mu life hau respect chü seya. Süla nu puo khunuo kecüko zo shierei puo dukhriya mo kecü, sicü thedze puo nu sidi thupie ba. Süla nu puo khunhie puo, puoe tuo vo zhü shi, mu puoe tuo vo zhüzie tsü ki puoe nhico huo ngu sü. Mu süla puoe vo nhico süko meho ba shi. Mu nhico puo ki puo nu, ants hill puo nu, nhico kekra ba di uko merei se bakecü puo, themia hau vo di uko kiu chü ba shikecü puo sü meho ba. Mu meho keba teiu nu mha puo, puo kevü puo kera vorkecü puo liro, puo mhapfhe puo sikecü sü pu. Mu mhapfhe sü kiu ta shi di mehoshü liro tractor puo vorzhie shie. Puo sie nu. Mu tractor hau kiu chü vorzhie shi ha kecü, uko pete sü si ba. Tractor puo lie nu vorzhie ro sü, lieu nie na vorzhietuo. Mu lie sü, puo lie nie mu lieu thieta vorkecü ki, vor liro sü kehou chü zo shie vo di nhico bu hau, mu nhicoko pekawaketuo. Puo sü nguta. Mu puoe süla nu puoe life hau khrie se la nu, nhico hako kikemhie di kelalietuo shi, kecü puo sü le. Sidi puoe kikemhie di nhicoko ki pushütuo shi a, sikecü sü se di puoe le mu puoe sidi medo ba. Kekreilamonyü tractor hau vo liro, nhicoko kiu biewa liro, nhicoko kiu bie pesuokecü monyü uko pete siataliekevi sü ngukecü la nunu. Süla nunu themia haue lekecü, a kese nunu mo kedi kijü nunu balie di, co tractor puo vorzhie huonie taliecie kecü sü thushü ro uko silietuo mo shi, puo the puo ketso ba. Süsie sü rübei zo mo di, puoe a melie peto seshü di, nieu talie lo shi sü zo shi, uko silietuo mo shi. Puo sü zo shierei, puo sü le di medo ba. Derei puo mha puo leliekecü liro, a thushü zo shierei nhicoko phrülie njü. A pushü zo shierei uko a pfhe silie njü. Kikemhie di uko bu silietuo shi kecü sü liro, a nhico mevi di, nhico puo chü di vo o ki pushü liro o kelalietuo mu kecü sü pu shi. Sümhie tuo di Ukepenuopfü kijü nu vorkecü hanu, puoe chü mo mevi di vorkecü hau puoca uko se hanu leshü vi nhie. Puoe thedzü siedzekesiko ki zo shierei, sizo mo Mosa zho nu zo shierei, puoe uko kelalieketuo la nu dieu rei khashü zo. Mu siedzekesiu ki dieu rei khashü zo. He Israelmia nuoko, Israelmia nuoko bu sidi, kijü kezie puo chü di, themia kekreiu ki kezashüketuo sü kele nunu puo sü chüshü. Derei Israelmia nuoko sü rübei mo di puo meliewakecü, puo die ze meketa la nunu, puoe kelakelie hau zo tse, puo the zo vor di themia puo chü di u ki pushü morosuokecü la nu chü phou mevi vorkecü uko sü ngulie we. Süsie, süla Johan-e puo leshü nu thela nu thukeshü hamhie. Johan 20:31 nu, derei die hako thupie tuokelie, kekreilamonyü nieko bu Jisue Ukepenuopfü Nuou Khristau zokecü pelelie, mu pelelie di nieko bu puo za nunu kerhei ngulieketuo la zo, kecü puo sü thushü. Ukepenuopfü sietsenu tuo zo, a hau pu la mu pu la bate, derei haya leshü vi. Ukepenuopfü sietsenu tuo zo. Ketholeshü hau zhapu chüshü. Puoe Jisu geinu themia chü di lhoukevor rei Ketholeshü zhapu chü. Derei hanu mha puo leshü kenyü liro, themia kitsa nunu liro kikemhie shi, Johan bu puo zhapu chü vorkecü uko ngushü. Jisue Ukepenuopfü puo the haidi vorkecü sü rübei mo. Derei themia se di puo zhapu chüketuo la nu Johan ketseshükecü. Uko puo die nu phrükero uko süko rei nhü rei phrüshüwate. Johan bu kezieu zhapu chüta vor shi. Puo bu zhapu chü kevor hau liro themia bu pelelieketuo mu sü liro kerhei mu, kerheiu, kezieu pelelieketuo la nunu Johan ketseshü. Mu puo bu puo zhapu Jisu vor zü mhodzü themia ketie liro puoe themia se di puo zhapu chüketuo la nu Johan ketseshükecü sü ngushü. Süla nunu Johan-e kezieu mo, derei kezieu zhapu chüta kevor uko sü ngushü. Mu puoe vorkecü sü liro themiako ki zhapu chüta kevor. Süla nu puo purpose puo nei di Johan-e ketseshü. Tsie hanunu mha puo ketsoshü kenyü liro, uko zo shierei themia, uko bu kijü nu vor themia puo chükecü hanu, uko purpose puo la uko ketseshü mo, uko haidi vor ba shi, uko rei süya leshü vi. Uko kepelemia puo, uko kezieu no chüta, mu uko kepelemia puo, mu uko kepelemia chü la vor kehoukeba hanu, uko purpose liro kijü nu vorkecü hau, vor di lhoulie, kam puo chülie, u no neilie di sie, u kelakelie pie hau pie u vie chülie di sietakecü, sürübei zo liro sü purpose, puo purpose puo sü, Ukepenuopfü purpose sü tsolie mota mecie. Sidi themia puoe vor di, vor, penuo vor di, lhou vor di phichüta di sielatata ro, Ukepenuopfü purpose puo, Johan purpose sü liro puo bu kezieu zhapu chüketuo la nu. Mu süla sümhie di no mu a, uko zo shie kijü hanu vor di u penuo vorkecü, uko purpose puo la, uko penuoshü mu uko kijü hanu vor bakecü uko sü le phreshü vi. N purpose sü kikemhie chü puo ga, mu a purpose-u kikemhie zo puo ga. N bu, mu a bu, a kelhou nu, mu n kelhou nu, Jisu Khrista kezie sü thapie mia pekie seketuo la vor. Zhapu chükecü, die nunu molie vi, derei u kelhou nu. No vor kehouki nu, morei a kehouki nu, sier di pulpit nunu zhapu chükecü sü rübei mote hau. N purpose mu a purpose, kehoumia puo, kepelemia puo chükecü hau, kijü nu vorkecü hau liro, uko u purpose puo nei phrekecü süya leshü, mu sü liro kikemhie zo puo shi, kezieu zhapu chüshüketuo la nunu. N tho, n mhachü nu, n office nu, n kikru nu, morei n colony nu, n sieza no ki, zo shierei, mia n geinunu kezieu nguya mo ga. Noe sü reflect chüpie mia bu kezie ketho ngulieketuo sü chüshüya mo ga. A sü chüshü mo ga. A tsie va teiu nu kezie ketho kiu shikecü sü dzelie ba zo ki hau a rüchü ba. Uko rei Johan mhie di kezie ketho zhapu chüshü di, uko kelhou nunu, u diepu nunu, u mhatho nunu, mia bu Jisu Khrista kezie ketho kecü sü ngulie di pelelie di kerhei ngukelie sü uko n zha mu a zha we. Johan 1:4 nu, puo gei kerheituo si. Thedze kethu puo hanu thukeshü, The central message of the gospel is not the teaching of Jesus, but Jesus himself. Sikecü puo thushü. Süla puo gei kerheituo, dieliekevi leshü nu diebo cayieu liro, Jisu kepetha dieko mo, derei Jisu ikecü zo kecü themia puoe sü thukeshü ngulie. Puo gei kerheituo, Johan leshü nu liro, kerheiro ikecü die hau cayie puo chü di sekecü ngushü. Mu kerheiro life kecü hau Johan leshü nu liro, va 36, 36 times sekecü sü ngulie. Verse 11 nu Jisue puo thuo kerheiro zo kecü sü rei puoe pukeshü uko ngulie. Johan 3:18-22 ki, I am the bread of life. A kerhei thesü zo we kecü Jisue puo thuo sü pevikeshü uko ngulie. Süla nu hanu mha puo uko nhü pu bakecü süya se vor kekhie shü ba. I am the bread of life. A kerhei thesü zo kecü. Themia chü kerietho nu zo shie, uko si ba creation teiu nu zo shierei, themia chüshü kecü sü pushü. Derei kerhei thesü khashükecü hau liro, Kepenuopfü kerhei thesü we puo the hapie themia theca kinu khashü di, puo bu rhei vorlie kecü uko sü ngulie. Süla nunu, Jisue a kerhei thesü zo we keshü sü nunu uko mha puo Jisue mha puo affirm chükeba sü liro, puoe sie tsenu tuote mu sü. Mhachükecü mhodzü, mha chüliekecü mhodzü, creation mhodzü puoe tuo di, puoe Kepenuopfü ze tuo di, puoe themia chükeshü ki, puoe kerhei thesü sü khapie themia ki shükeshü uko sü ngulie. Water of life, a kerhei dzü zo kecü sü zo shie puo pushü, Johan 4:10 nu, Johan 6:35 nu, I am the bread of life, a kerhei niekhrüdau zo, mu Johan 10:46 nu, I am the life, a kerheiu zo. Jisue kerheiro zo mu puoe kerhei khashüya. Süla themia kehoupuorei Khrista pelelie di kezieu nu parlie liro, Ukepenuopfü ngulieya. Mu kechachie kerhei pie u vie chülieya. Khrista sa mo liro kerhei ba mo, uko sü si tuo zo. Jisue u kemerü we. Puo pu lakecü Johan 10:46 nu, I am the way, I am the truth, and I am the life. A chau, a ketho mu a kerheiro kecü puo sü pushü. Themia bu kerhei sü ngulieketuo mu Kepenuopfü silieketuo sü, Ukepenuopfü mharhü kerietho sü, sü we. Puo themia chükeshü sü teiu nu mote, themia tetsuta zü sie puo mharhüu sü, themia bu puo silalie mu puo ngulalie mu kerhei hau pie u vie chülieketuo sü we. Johan 1:4 nu rei, kerhei sü themia la kezie puo kecü uko sü ngulie. Johan 8:12 nu Jisue pukecü, a kijü kezieu zo, I am the light of the world. Süla Johan leshü nu kezie mu kezi hanie die cayie puo chü baya. Jisue kezieu kecü kemhie Luk 22:53 nu rei uko ngukelie, kezi keko sü Satan kecü sü ngulie. Süla hanu mha puo, uko haya nu zo shi leshü morosuo ba. Kezie mu kezi. Themia kelhoue mha kenie bu kekhatuoyakecü uko sü le phre zivi. Cha kenie ze ba mo, kezie mu kezei kecü, light and darkness. Süla nu cha kenie, only two way, haya mo sü vi nhie. Mia puoe kezie nu tuota liro sü, süe kezie nu tuota liro sü, Jisu die zeu nu tuote. Derei süsie sü kemo kezei nu mu kezie nu sünie donu tuotatuo kecü sü chülie mo. Kezie nu tuo mota liro sü kezei nu tuota zotuo. Süla nunu cha kenie ze ba mo, mu cha puo liro Jisu Khrista chau. Kenieu liro, kezei sü liro, puo nhü phrükeshü kemhie, Satan chau nu tuotayakecüko sü ngulie. Süla Jisue kezie puo chü di vorkecü nu, keziu we sü petsukecü rei chü. Kezieu vornakecü la nunu, Jisu Khrista kezieu chü di vorkecü sünu, mha pete va pezie watakecü sü mo, de kezei rei puo rei tuokecü sünu, keziu rei puo petsukecü chü. Süla themia, uko hanu zo shie themia zo shierei uko mehoshükecü ki, mia pete Jisu siliete nhie baya, derei kezieu nu mo di keziu nu huki puo, a zo shierei, mo themia kehoupuo zo shierei, huki puo sünu tuo lata di, u the u ngulieliekecü chüya. Johan 1:5 nu, siro kezieu kezei nu va pezie tuoya, mu keziu sü sülie mo kecü sü pushü. The darkness has not understand it, they could not believe it. Jisue kijü kezieu chü di vorkecü, themia bu ketho silieketuo la, chau ngulieketuo la puoe kezieu chü di vor we. Israelmiako we uko Messiah vor zo shierei kikemhie shi, puo ngulie motakecü, uko hanu phrüker liro uko süko ngulie. Verse 7 mu sü khro ki uko sü ngulie. Israelmiako Jisue uko donu lhou vor, derei uko puo ngulie motakecü. Ukoe Mosa zhoko se ba zo, rüsuoki nu rüthoko chü ba zo, derei kezie ketho vorkecü ki uko sü lelie mo. Johan 1:10 nu, the world did not recognize him, 1:11 nu, his own did not receive him kecü. Kezie ketho vor zo shierei uko silie mote. Mu hako mehoshükecü ki Israelmiako we Messiah puo vorketuo uko sü si mu uko sü ngu. Uko sü si ba mu uko sü zo shierei ukoe ngukecü sü mo de ukoe sü si baya. Mu ukoe phrü rei baya, mu siedzekesi die süko rei pete si ba. De kezie ketho vorkecü nu ukoe sü lielie moketa sü chü. Ukoe Mosa zhoko se ba, rüsuokiko nu rüthoko chü ba kecü sü pushü. Süla nu mhapuo hanu uko lelashüliekeviu liro, uko zo shierei kepelemia chü di vor di kehouki nu kehou ba. Puo dieko rünyü ba, puo dieko phrü ba. Mu sürbi zo monyü kerüsuo nu tsaliko rei chü di uko nei se ba. Derei tsie Christmas tei hau nu, Jisu Khrista kezie puo chü vorkecü hanu, kezie ketho sü lielie motaliekevi kemichie bawe. Süla nunu, kezie ketho hau bu vor di uko va pezie shüketuo, uko Christmas tei hanu, uko kezie ketho hau kiu shikecü si kemetsükelie chüliecie. Scripture tell us that true light has come kecü. The world is in darkness of sin and despair. Keziu thuo kijüu sü pfü ba, derei puoteiu nu Ukepenuopfü Jisu bu kijü keziu chü di lhou vor. Süla Jisu Khrista geinu u kemerü ngu lalie we. Johan 1:9 nu pukecü, Christ was the true light, Jisue kezie ketho zo. Kezie kekuo we mhakipuorei Ukepenuopfü kezieu va pejüwalie lho kecü sü u ngulie. Jisu kezieu nunu we uthuo u silieya. Kezie hau nunu ku chülie ga, we uthuo u silieya. We kephoumamia puo kecü uthuo u silieya. Puo kezieu ler u va peziekeshü ki we kikemhie zü themia puo shi. Mu süla nu we kelakelie hau se morosuokecü uthuo u ngukecü chülieya. Ki bu puo nu ler di zi bu bata liro mhapuo ngu motaya. De mi petu sü liro kikemhie zü puo ba shi kecü sü ki bu ler puo nu zie uko sü ngulie kecü chüya. Sümhie di, Jisue kezieu zokecü la nu, puoe ler u va peziekeshü ki we uthuo u silie mu kelakelie hau we, we se morosuokecü sü uko ngulie we. Mu süsie Johan 12:43 nu shi, "Light, guide and direct the way to go," kecü. No one who believe in Christ should stay in darkness. We kezie ketho nu tuota liro, kephouma cha therhielieya. Puo kelhou nu kephouma kezieu chüwaya. Süla no Khrista kezieu bu n kelhou va pezie shünyü ba me? Puoe u kelakelieu zo, Ukepenuopfü nuou chü di kijü nu lhou vor we. Johan 1:14 nu ngu lakelie. Jisue chüphou chü di vor u donu lhou, mu hie puo zayieu nguwate. Ngukemezhie mu ketho bu puo chüpfü di kecü sü pu. Ukepenuopfü zayie hau kikemhie cü puo shi kecü uko mehoshü vi. Shekinah kecü, ikecü dieca yo nunu se par shi. Puoca liro u donu baketa. Süla Israelmiako Ijipt nunu parkecü ki, Ukepenuopfü zayieu ki mhu kezie nunu uko chathatuo kecü uko sü ngushü. Mu sü vor rüsuo pfhekiu chülietaya kecü rei uko sü Ketholeshü Keweu nu uko ngukelie chülie we. Tuokepara 40, 34 mu 38 ki sü ngulie. Mu Johan nu liro uko ngukelie, Ukepenuopfü u ze baketa hau liro, puoe thukeshü hau liro, mu we puo zayieu nguketa sü liro kikemhie cü puo shi uko sü mehoshü vi. Süla Jisue chü mo mevi di u donu lhoukecü hau, Ukepenuopfü zayieu u donu baketa we silie. Mu puo ngukemezhie mu ketho kha u tsüshü, Johan-e hau zhapu chüshü. Süla nunu Jisu zo shierei Johan 14:9 nu kikemhie zo pushü shi. Ukepenuopfü Jisu geinu chü mo mevi di lhou vorkecü hau, Ukepenuopfü zayieu we Jisu geinunu ngukecü sü pushü we. Süla nunu Jisu rei pukeshü, "He that hath seen me," supuonie puo nguwata shi, puo puo rei nguwata kecü sü Jisue puo thezha pu chükeshü ngulie. Puo thela nu, a hako se di kezashünyü ba. Jisue kijü kezieu chü di lhoukevor nu, kelakelie theja se vor no mu a tsükeshü sü chüshü we. Puoe kechachie kerhei khapie puo pelekelieko tsüshüya. Kezei nu ketuoko va pezie mu chathashüya. Mu puo ngukemezhie mu ketho khapie u tsüshüya. Jisue Christmas tei hanu voketa teicie 2000 teiu nu penuo vorkecü ki puo hau se vor di themiako tsüshükecü, uko kezei nu tuotakecü nu, uko siatakecü nu puo kerhei se vor u tsüshü. Uko bu puo pelelie liro, puo za kielie liro, uko bu puo nuo tsütaketuo puo theja hau se vor u tsüshü we. Johan 1:12, 16 nu ngu lakelie, themia kehoupuorei puo ze keliemia mu puo za pelekeliemia, ruopfü kitsa penuo kesa lalieya, mu Khrista geinu kelhou kesa ngu lalieya. Khrista kepele geinu kelhou kesa hau thenu nu u chü kedi se parshüya. No Khrista bu n chü kesashünyü ba me? No puo kezieu bu vor n va pezieshünyü ba me? Sede kesa lakelie hau Khristamia kepelemia pete la ba we. Christmas tei hanu kezie ketho bu vor di uko mia puo puo kecü va pezieshü di, uko la pa Jisu Khrista la kezie puo chü la di lhou lashüke. Kepenuopfü bu japie u pete tsüshükelieu chülie. N kedi ba mu n tsüre va di, Niepuu no a la kijü tsur. No n themiako kelatuo kerhei die se u ki vor. Thekha tsali u keze di, tsali khu 70 chülie nyü ba keze, ngulieta pie ze chathalie di kelietuo me. chü bawe. Teiki rei chülie mepfü khu baya, n kedi diekha keshü ki. Derei no kijü hanu kevor nie we, kemenga phi zo di lu vo. Hanu lerliecie, a Niepuu, n la a nu thechü bawe. A nu lerliecie, Niepuu Jisu, n la a nu thechü bawe. Meza nu mese rüngu di ra mo, zorei u ki u khru nyi phre. Derei no we Galil raya chü nu zhü, kerükrietho tuo u zorei. A nu lerliecie, a Niepuu, n la a nu thechü bawe. A nu lerliecie, Niepuu Jisu, n la a nu thechü bawe. Niepuu no n themiako kelatuo, kerhei die se uko di vo. Rei n khre di n bu zo u tsü rüpfü, di n ze Kalvari ki vo. A nu lerliecie, a Niepuu, n la a nu thechü bawe. A nu lerliecie, Niepuu Jisu, n la a nu thechü bawe. Kecha chülietuo. Kemesatho kekhrie Niepuu Jihova, hieko n die kerünyü nu, ketse tsali nu kelipie n rüsuokeshü hau nu, Niepuu hieko tsiedo hieko khalakesa pie n tsüya Niepuu, no hieko khruohishücie. Niepuu no hieko la lhoukevor hieko bu süsü rükra di, hieko chü kerünuo se di n kekuo khrükhro lhoushü di nu, n mharhü nu Niepuu hie kelhou hau bu puoca nei di, Niepuu n zayie la, Niepuu mia va pezieshülieketuo la, no kekuo khapie hieko tsüshü, hieko khruohishücie. Season hau nu hieko bu kijüu keleko se di, kijüu meriko chü ba di, n therhiewa hiecie, hieko bu n mharhü va jowa hiecie. Derei Niepuu no hieko khruohishü, hieko chü kesa lashü, mu Niepuu hieko kelhou geinu no zayie chüliecie. Mhatho mhachü chü vokelie hau nu, hieko khakesa pie n tsüya, n theja, n kenei, mu n nune bu tsiedo, Niepuu n rüsuoketha peteko gei bakelieu chülie, mu hieko ze tuokelieu chüliecie di, Jisu Khrista rhakelieu za nu chashüyawe. Amen. Balalie di, uko mhaca kro puo se di kepesi kelie süsü chülietuo. Jisu Khrista za nu tsiedo kekrothokelie pete kelushüya, u za nu vor mhathochie nu zhapu chükeshü peteko rei thezie kecü süsü chüshüyawe. Uko December parlie liro Christmas hauha la u nou mvü mu u dojü chükecü süsü chü baya mu sü ze di, kerüsuo mhathochieko shi uko rhüpie ba mu nieko Christmas program hauha ngulieta meciete. Süla kehoupuorei program hauha pie mhathochie puo rübei le di khawa mo di nu, kecha nu mhathochie hako la cha ba mu vor di keze kepekro, keze kekrotho di Niepuu rüsuo mu theja nguliecie kecü se pesishüya. Huomia u mhatho rüve süsü neikecü season hau nu sitaya, derei Niepuu theja süsü se di u ketuo ra Niepuu zhapu chü phretokelieu chülie thenyü. Uko ciezü mu sohi Christmas kenjüta süsü baketuo mhathochie süsü chüshüte. Mharhü therieu liro Saturday, Sunday isi di thechü n dzü ngulie moketa la, tiezü mu sohi, uko le di Old NST Complex hake hanu uko sanctuary choirko ketse tsali nu zhapu chütuo mu süla kehoupuorei mhathochie hako la rei cha ba di, tiezü keba pengou ki vor di nu Old NST Complex haki nu zhapu rei chüshü mu Niepuu kekreimia ze vor di u bu Niepuu theja ngukelie süsü chüliecie, u sieza nuomia rei lievi, u zemia rei lievi, u kitiekinumia rei lievi mu vor di u bu Christmas kenjüta hauha witness rei chüshü mu theja nguliecie kecü se kezashüya. Uko sanctuary choirko mu uko Pastor Vimezo mu puo teamko la rei kecha chü ba mu vor di uko chü kethepfüshü kecü süsü chücie kecü pete keshüya we. Uko zha 24 Wednesday, thehie sie keba di ki Christmas Eve program süsü batuo mu hanu uko Sito Meru khor di Niepuu die se kezashütuo süsie kehou sie uko chüsiya kezha kemhie di kehou peteu keze di Christmas carol taketuo süsü chüpie ba, uko program nu spotko thupie bate mu puo thela nu liro vor di ABCC Mission Compound nu uko Reverend Rachülie ze di puo kitie nu uko puo thela chütuo süla kehoupuorei carol hako nu ta sünie tho view point ki, spot kiu nu join chülie vi shi, nie süsü le ba di nietho sünunu kepekrolie, phichüko ta nieko dzüziza liro nieko mezhü ABCC Mission Compound nu vo di kepfhe kecü süsü chülie vi ho mu uko carol süsü kepekroshücie. Christmas du liro Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo mu süla kehoupuorei la vor di theja nguliecie kecü se nieko pesishüya. Uko mhathochieko tsilie liro, za nu krotho hakoha bu uko conference hall nu paliecie kecü nieko keshüya. Mission Tanquist, mission keziekie za nu krotho, Tanquist za nu krotho, mu Kenuozu za nu krotho, nieko khriesarüko rei, phichüko rei za nu krotho hanu kebako, nieko pezie rei va puo conference hall nu paliecie kecü nieko keshüya. Kehou tsita liro uko nuonuoko tsiedo nhicuko vorkebako nieko peteko rei tsali kedo zhü puo la haki ha bashücie kecü tsiedo nhicunuoko vorkebako nieko peteko keshüya ho, Sunday schoolko kepethako nieko ze di Christmas du zhapu chüketuo la tsali do zhütuo süla nhicuko nieko krünuo pata rei nieko peteko haki ha bashü di keze tsali do zhüshücie kecü nieko keshüya, nieko peteko pezie.